Við erum að sjá fram á að hagvöxturinn sé að fara að færast aukana núna í, á þessu ári og verði talsvert kröftugur allt spátímabilið sem að nær út 2019. Hagvöxtur hefur verið svona nokkuð brottgengur frá því efnahagsbatinn hófst árið 2011. Hefur fyrsta árum í ákvaðan hagvöxt eftir samdráttinni kjölfar bankakrísunnar. En nú erum við að sjá að hagvöxturinn verði 6% þessu ári sem mjög kröftugur vöxtur. Við gerum ráð fyrir að vöxturum verði áfram kröftugur á næstu árum, þó kannski ekki mikið á þessu ári. En það sem er kannski athyglisvert við þessa þróun er að þetta er mun kröftur vöxtur. Þetta er að sjá í öllum okkar helstu viðskiptalöndum og er reynd í öllum þróun ríkjum yfirleitt. Það sem að hagvöxtur hefur verið mjög veikur í kjölfar alþjóðlegu fjármálakrísunnar. Við gerum ráð fyrir að einkaneyslan muni vaxa með kröftulega á þessu ári og sjálf sér út allan spátímann. Enn sem komið erum við ekki að sjá niður merki það að einkaneyslan sé tekin að láni, að þar að sé hann sé knúin áfram með skuldsetningu. Við verðum að sjá íbúðaskuldir í landsmanna að vera að lækka nær samfleð síðustu 5 árin og eins höfum við sér lækkun í kreditkorta og yfirdráttarlánum. Það fylgir því náttúrulega að þegar hagvöxturinn er búinn að vera talsvert góður, talsvert lengi og núna útlit fyrir að hann aukist enn frekar. Þá er ljóst núna að þessi framleiðslu slaki sem var til í kjölfar samdráttarins árum 2008-2010. Framleiðslu slaki en þá endur speglast nú mest í auknu atvinnuleysi. Þessi slaki hann er alltaf horfin. Atvinnuleysi er komið niður undir 2% og auknum umsvifum að þá fylgir því á allt hættan að það verði ofhitnum í hagkerfinu. Þannig að það er mikilvægt núna að einka svona hið opinbera og einkaðalar það með spilir svolítið saman að fara varlega þetta skipti, að ríkisfjármælinn spili með peningastefnunni hjá Seðlabankanum, að það verði ekki farið og geist í opinbera framkvæmdir og aukningu í samneyslunni. Þó að kannski staða ríkissjóðs sé gríðarlega góð og út frá þeim sjónar þeim dyrunum séð að þá kannski full geta til þess að auka ríkisútgjöldin verulega núna. En það kannski rétt að staldra hans við að reyna tíma setja stærri framkvæmdir út frá hagsveiflunni til lengri tíma.